Hai, aku teman aku viollin.marini. Kali ini aku bakal kasih tahu kalian bahan yang aku akan pergunakan untuk slime. So, daripada penasaran, let's get started. Oke, bahan yang kita perlukan untuk bikin slime adalah final atau clear glue lainnya. Ini pertama ya. Kalian pesan bahannya di aku aja ya guys, tapi aku nggak tahu rumah kalian sih. Lalu aku beli sabun bioren, nanti aku bakal kasih di YouTube videoku ini. Lalu foam, aku nanti pakai merek bioren. Install atau slime editor atau rokto ya. Aku ini tulis install rokto, cuma aku kasih gini lah, aku tulis slime editor. Lalu food coloring, aku nanti sebentar pakai warna kuning. Dan minyak zaitun, ini minyak zaitun terakhir. Ini dulu bahan-bahan selanjutnya. Nanti juga kalian setuju aku bikin clay slime, di subscribe, di like, and comment. So bye bye.